lagi satu. Entah ini langsung nabung. Nah, biar yang ada gerak ini nih. Ya kan? Kan satu. Kita ngadepin dua tangan. Pukul tuh. Iya, kadang-kadang kalau Nah, suka masuk bisa begini tuh. Repa ya. Bang Repai, Bang Repai, coba Bang Repai. Bang Repai. Tadi Bang Repai banyak bertanyanya nih. Langsung itunya nih sekarang nih. Nah, ini Alhamdulillah nih Kak, Iya, kasih kesempatan Iya, kayak gini. Menambah ilmu. Tuh. Nah, Jadi kalau posisinya nanti ini masuk. ya, ya. Nah, kita Kopek satu dulu ya. Nah, ini ketepak, nah, tepak, nah, tepak. Nah, ini masuk dalam gitu tuh. Nah, tepak. Tangannya. Gitu, masuk. Oh, iya. Coba kalau Nah, musuh melawan. tiga tuh. Nah, Itu tiga. begini bener. Empatnya. Terus Bener sakit nih kalau digini. Bahasa Digepak kan, Iya. langsung begini. Ini. Tek. Kemari. Tuh. Tiga. berarti ini Langsung ambil. Begini nih. Nah, langsung ambil, tarik langsung. Nah, kalau sama teman, sama saudara, nah masuk ke atas. Pakai ini. Iya, Iya. dua. Oh, gini. Ya, nah, gitu kita bisa pilih kan ya Iya dong. antara kawan, lawan sama saudara. Iya. Langsung aja pengen begini. Nah, ambil lagi. Mana? Ambil, Iya. gantian. Dua kadang. Ini. Dia pakai ini. Tek, tek. Gantian. Langsung nih. Nah, ini lepas. Kalau sama musuh nih, Nah, wah bener-bener Pasti mas. Ambil. Iya, bener-bener hantem. Nah, nintir. Nah itu Ayo masuk. kalau sama lawan apakah tetap pecah atau kita potong Sat? Pintir ke atas. Pintir. Kalau untuk Ambil lagi. seperti ini, Iya. Dua. memang sebaiknya dipotong. Oh ini berarti ini. Potong. Ini depan. Kalau sama Enggak. Lawan. Lawan. Udah, pintir dulu. Tambah. Tapi itu mana yang lebih cepat? Ini pegang. Iya. Iya. Pintir ini. Makanya kita harus kuatan. Ini. Iya. Kalau cepat pecah-pecah. Tarik tangan jangan. Ini. Tapi kalau misalnya mau motong ya harus siap di sini nih. Harus siap. Tetap terjaga. Ya, kalau dapat sini, Iya. tuh kita harus siap. Karena apa itu mukul Oh, bahaya. ambil tangan dua. Nah, Iya, bahaya tuh. Kalau Ini kan begini nih. Nah, Kalau dia mukul sana, kan ini tarik nih. Bahaya tuh. Tarik tangan. Iya. Makanya kita agak-agak menghindar. Ambil langsung. Ini Kalau kita deket aja kita udah kalah. Iya. Dia kan begini gitu ya. Sampai, tek langsung masuk dia. Oh iya. Ya kan? Lu hati. Iya. Satu ya. Makanya kalau posisi Pegang. dia pukul, Itu masuk masuk. kita kemari. Nah, nih. Terus, ini Susah masuk ya berarti ya. Susah. Kalau misalnya pukul lagi, nah kalau kita kemari hati-hati nih. Begini. Kita juga hati-hati. Ini sakit. Berarti ini cepet terus. Ya mungkin kalau tangan kita begini kena pukul, Nah, tuh. kita bisa nangkis itu. Entar ini langsung nabung. Nah, biar yang ada gerak ini nih. Ini kalau sakit. Ya kan? Kan satu. Kita ngadepin dua tangan. Kita harus siap. Harus siap kiri kanan ya. Pukul. berarti. Sup, pukul tuh. Iya, kadang-kadang kalau Langsung masuk bisa begini tuh ya. Nah, aneh. Jadi. Nah, terus terus. Ya. Ini ini juga sih sebenarnya. Ini smart Sat, ya. Jangan Ini ditangkap, kadang-kadang nggak bisa dia. Iya, bisa ditangkap. Pukul. Nah, Kan begini. Nggak bisa. tinggal Pukulan apa? Berarti ini malah ya, mati tuh. Iya. Ya makanya lebih baik pukul. Itu kalau Atau kemari langsung. Kan orang Atau, begini nih kayak tadi. atau pada sini, tok tok langsung. Pintu gini nih. Nah, Langsung ya, jangan sampai kalah cepat. Kalau dibalik gini gimana? Ini udah pegang dua Kalau kita ini nggak cepat bang. bisa bahaya juga. Iya kan? Ya, pukul. Lalu, Tok, tok. kita gini. Jadi bisa langsung juga. Nah, kalau cepat ya. Kalau cepat tok, begitu ada kemari dia langsung cocok terus tuh. kan. Nah, Bahaya, makanya hati-hati. Iya kan? Masuk bang. tapi kan pas Itu kalau kita ya. Pas ini gini, ini pas Kalau yang paham ya seperti itu. Ini juga Nah, siap. Kalau kita nggak paham Speed bahaya. doang, speed doang. Ini kan sama saudara. Gitu. Nah, pukul. Saudara, saudara terus. Tuh. Saudara. Pukul lagi. Mau Tuh. Eh, berhasil juga ya. Musuh bisa diajarin kayak gitu. Iya, bener sih. Nggak bisa. Nggak bisa. Dia kan pasti Tetap nyari kesempatan. Bisa begini nih, Posisi. begini, cepet. Musuh yang cerdas kita anggap ya lawan itu cerdas. Dia pukul pasti dia cek cek tuh. Bener ya. Iya kan? Bahaya. Dia kalau nggak ini terus, ya kan? Habis. Bisa ente ente. Ini pasti segini nih kalau Tapi kenceng. begitu dia pukul lawan dimanapun. Kalau Wah, nggak nah ente tahan atau ente Tunggu tuh. nggak tangkap. Kalau dia Dari pukul, sini kan berarti. cek Iya, makanya. kemari lagi. Nah, kalau ente nggak Pukul lagi. aja. Agak jauh kita. Habis. Habisin. Habis. Jangan terlalu deket. Tuh. Jadi gini. Tadi mukul. Begitu pukul, Nah, kan gini. cek kembali. Nah, agak jauh Tarik tuh. aja, tarik. Ini agak jauh nih. Tadi gini kan. Gini. Hati-hati. Ini hati-hati tuh. Nah, Iya. iya. Nah, posisi kita dalam nih. Iya kan? Empat lagi. Gini kan. Hati-hati Nah, pokoknya. jadi ini gini nih. Nah, Kalau kita mukul dari dalam, Lagi gua lupa. Cari ya. kalau motong dari dalam ya, kalau motong dari luar aman. Gini. Pukul, Berarti lebih aman. tuh. Wah, kita kan begini nih. Oh iya Iya, iya. ngepeng. Karena Sebelumnya posisi begini ya. Begitu. Eh, empat. Kesana ngepak. Udah habis. Jadi begini. Itu efisien banget Sat, ya. Ada efisien insya Allah. Tuh, satu. Ya. Kalau dia ngilang baru. Ini kan banyak. Hilang tuh. Ini lain lagi. Ini kan bagus nih tenaga. Dia ngilang tuh. Ente gini juga orang udah Dia tadi di Bang Ajar, dia di sini masuk. Iya. Iya, dia Gitu mau aja. dia mau Kalau dia ngilang biasanya kan Tapi triknya banyak. lawan kalau dia lawan kita kepak, apa kita dia langsung tuh. Udah paham Kita latihan. rasanya. Dak, gitu. Nggak semuanya begitu sih juga. Makanya. Iya. Ini. Dari sini ke sini. Kalau dia emang ambil, Harus begini kan. rambet, dia rambet. Iya, Nah, kita iya. tarik, ini kita langsung Dari gini bener ya? Iya. puter, Kalau yang sentir langsung pegang, puter di jelepat nih. Itu jatuhnya oprek ya? jam. Dilepat dia. Dari kemarin, misalnya Set pegang, tuh, set. Kita gini tuh. Harus pegang. Karena ini udah pelintir saat tangan saya. Set. Nah, tuh. Soalnya memukul kan dijalingin ya? Iya, udah dikepang. Dikepang. Habis. Kalau posisi diri ya. Iya. Prosesnya habis. Itu udah Makanannya. tangan kita udah pelintir itu. Ini kalau dari kemarin. Kalau kita diambil gini nih, kita digini. Pertama yang tarik gitu ya. Ini pegang, jepit. Kalau dipegang kenceng, dipegang kan, jepit bagai-bagai. Sok kenceng-kencengnya. Tuh, kita balikin tuh. Pegangan. Mau kemana? Kalau itu pukul, tuh, lawan. Ini udah Iya, ini kemarin tuh. Kalau dia pukul kenceng, adu. Ya, tuh, jelepat. Dia pukul lagi, Ada. cek, jelepat. Isinya banyak. Gitu. Nah, kita ketemu saudara. Ya, jangan sampai kita posisi kalau kita dia begini begini, Iya. Beda ini. kita nggak bisa motong. Itu refleksnya itu Susah dapat. motong. Ya, gitu. iya. Pemukulan cepet gimana? Adu, Adu, plak, adu, pukul, cuk, adu. Adu lah apa? Itu cara menghindar orang lain. Gitu sih. Iya. Iya, itu gini nih. Ya. Yang tadi Kita bertahan yang harus. nyerang lagi nih. Ini kan begini, Kuat. misalkan. Jangan pukul, dipotong nggak bisa. Ini kan begini. Cepetin pukulan. Pakai ini. Adu, pukul, cuk. Kan. Adu aja tuh. Begini kan. Iya. Ya, mau kena Kalau gini ini masuk Iya. iya juga sih ya. adu, Iya. plus bisa begini. Tapi kalau pas dipotong, ini cukup bisa main nggak? Nah, yang lain pas kita kalau dipotong Tuh. malah sebenarnya Ya, nah itu dia. Kalau dia maju, Alangkah baiknya Nah, posisi adu aja. Dia masih megang nggak? Iya. Kalau masih megang Bisa, masih kan, bahaya. ada. Jadi kan Dia semakin kesini memang kadang ada orang mukul. Wah, langsung. Begini, kita bisa balik. Yang ada malah tahu sendiri Iya. kan? Yang bagus, Tahu yang sini. bilang, yang dipecah Kencang, lagi. kencang. Pecah. Dak. Tadi. Malah Tadi Dua. yang kemarin lagi. Oh iya kan itu. Itu bisa, ini udah patah bisa. Bisa. Jadi ketemu udah tuh ya. Iya. Lepas. Ini karena Kayak kita di duduk film aja, film itu. beda. Iya. Makanya kalau Iya. Iya. kalau kita diambil begini, tuh, Kalau ini cekel ya, tuh, ambil lagi tuh. Sama yang gini tadi. Dua, Iya. dua. Kalau dia pukul, dua. Ini terus, itu naikin malu. Kayak udah nggak, kayak sulit, buat pukul sulit ini. Sulit. Karena dia nahan sini saya. Masih nahan ke sini dia. Nah ini, Iya. Kalau kita- ini kan bisa main. Malah tinggal kepeng Bisa main tuh. Balik. Iya. Paling yang menunggu saat. Iya. Nunggu diobatin lagi gitu. Udah diurut. Iya. Gitu. Jadi semua ini karena Ada. sudah oprek dasar tadi ya, 1, 3, 4. Iya. Jadi karena kita sering latihan, Karena saya nggak di nanti terbiasa. YouTube itu nih. Tapi yang Bisa kan terbiasa. Patokan itu. Iya. Inti juga. Enak langsung. Untuk biar untuk tambah power satu. Ya seperti kayak tadi tuh, ngopek empat ya. Dua, empat set. Kan posisi untuk main. Nah, ini adu nih. Di sini adu. Ini bisa melatih power Sat. Buat latih power kita tuh. Kekuatan nih tangan kita. Tuh. Iya didorong. Balik lagi sono. Tuh. Masuk tuh. Terus ini kan kita latihan sama teman-teman yang lain, saudara yang lain. Tuh, dia biar adu biar kenceng. Dah. Jadi selain kita kecepatan, power pun bisa cepat. Power lah penting. Power, kecepatan, ketahanan. Iya, kita harus latih juga tangan kita. Kita harus tahan. Masuk itu masuk. Ya. Kalau enggak, Adu. kalau enggak paham. Wah ini kalau kita mah kuli bangunan lebih kuat lagi sudah ya. Kalau kan latihan, latihan cuman Iya. Ya, kita latihan terus menerus insya Allah. Untuk kekuatannya. Juga ada latihan yang potong ini gitu ya. Gitu. Kayak tadi tuh ya. Ini buat kekuatan. Iya. Iya. Bergerak kekuatan. Terus. Posisi aslinya mah begitu. Ini Iya, jebol. Masih begini. kita latihan juga terus. Ya, jangan sampai kagak nih. Jadi di sini kuat. Ini tulang Sat. Iya ada powernya. Saya kira Jadi motong pukulan lawan cepet ada powernya. Karena apa? Karena kita sering ngerti. latih diri kita. Nah ini kita bagusnya rapat seperti ini atau cuma dorong Sat? Sebaiknya kita dorong dan menghindar. Ya, karena pukulan lawan pasti kencang. Sekuat-kuatnya kita begini, kalau pukulan lawan itu jebol kita. Makanya kita ada teknik apa ngegol dikit ya, ya ngegol dikit. Begitu pukul, dua seolah-olah ini kan kenceng. Wah, kita begini. Jangan kita gini aja, jangan. Jangan. Gini gini doang. Jebol dah, ya nih, kena dada nih. Makanya dia begitu pukul, Coba tuh, ya. tuh, menghindar. Iya, ya kan. Nah, Ya. aslinya Mana sini ini? kan ya, itu. Ya, dari sini dia nggak mungkin diam, nggak mungkin tuh ambil, set, Digoyang. nggak mungkin, wah, ambil nggak Dibuang. mungkin. Dibuang. Pasti itu tarik. Iya. Sejauh. Itu udah pasti. Iya kan? Kalau nggak tarik dia ngilang. Kalau tadi kan latihan apa? Atas tuh. Iya, bener. Iya. Ya kan? Nah, Dari sini bisa kalau duduk. Aslinya beda ya. Nanti bisa dipecahin. Kalau duduk, Iya, kalau melawan, Iya. ya. Udah langsung, ini kita tenang. Gituin. Dia kayak satu. Udah. Tapi ini langsung dalam nih. Tuh. Jauh. Kan bisa Bisa nih. Kalau dia areng ke atas, Kalau bisa ini nggak bisa. Iya. Ke atas juga. Bisa. Iya. Oh, iya. Nambah lagi Ada itu. gunung kali ini. Nambah kaki itu jadi itu nambah lagi tuh. Kalau duduk begini. Tambah lagi tuh. Udah ya? Gitu. Udah belum, Ustaz? Ngepang Udah, ini. iya, udah. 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 Iya, benar. Makasih Tat ya. Gue yang atas. Oke, sama-sama ya. Mudah-mudahan manfaat ya Manfaat, video manfaat, kita kali ini. Tadi kita sudah latihan yang beresin lagi kenamaannya yang disebut topek terjadi dalam tangan sebutannya ya. Mudah-mudahan kita bisa tambah apa namanya, tambah pengetahuan di bidang kunci-kuncian juga, dan juga untuk teknik-tekniknya lah ya, teknik-tekniknya juga kita bisa kuasai lebih banyak ya. Mungkin sekian gitu aja, saudara-saudara, Bangunan apa ya? dari saya dan teman-teman semuanya yang ada di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tawa. Eh.